Иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗршыври тӗрлӗ регионта юр хӳсе лартнипе ҫынсем шар курнӑ. Уйрӑмах Мускав-Питӗр трасса йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Чӑваш Енре вара ку енӗпе лӑпкӑрах пулнӑ. Ҫапах та республикӑри службӑсем хӳсе лартнӑ ҫул-йӗре тасатса ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Канмалли кунсенче ҫул-йӗр служби уйрӑмах сыхӑ тӑнӑ. Хулари урамсемпе картишсенчи юра вӑхӑтра тасатнӑ. Ӑна хула тулашне тӑкнӑ, тӑварпа хӑйӑр хутӑшне сапса тухнӑ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский лару-тӑрӑва хӑй тӗрӗслесе тӑнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче тӑрӑшакансем те алӑ усса ларман. Вӗсем Шупашкара тӗтре карса илнипе транспорт рейсне чакарма ыйтнӑ. Телее, хулари лару-тӑру йӗркеллех пулнӑ. Ҫавна май автобуссемпе троллейбуссен шутне чакарман. Етӗрне тӑрӑхӗнче хута каякан кӗпер ҫинче вара машинӑсем лӑк тулли пулнӑ. Ҫакна Чулхуларан Чӑваш Ене таврӑнакан ҫынсем асӑрханӑ. Патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне электрон мелпе парасси пирки информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Валентина Андреева сӑмах пуҫарчӗ. Ӗҫе ҫулталӑк вӗҫлениччен пурнӑҫламалла. Шупашкар администрацийӗ, ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, культура тата юстици министерствисем ҫӗнӗлле чи малтан ӗҫлеме тытӑннӑ. Валентина Андреева палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакансем электрон мелпе юлашки вӑхӑтра ытларах интересленеҫҫӗ. Паспорт, водитель удостоверенийӗ илнӗ чухне анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Штраф е налук парӑмӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче паян 5000 документ пур. Вӗсемпе чылай ҫын усӑ курнӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков Чӑваш Енри строительствӑна аталантарма федераци инвестицийӗсемпе мӗнле усӑ курни ҫинчен каласа пачӗ. Ыйтӑва татса пама кӑҫал 14 миллиард ытла укҫа ҫитнӗ. Пысӑк пайне усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорт комплексне тӑвас тата Патӑрьелӗнчи бизнес-инкубатора ҫӗнетес енӗпе ҫеҫ тухӑҫлӑ ӗҫлемен. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗрпӳре шыв тасатакан сооружени, Шупашкарта вара маунтинбайк центрӗ хута каймалла. Анчах документсене халӗ те хатӗрлесе ҫитереймен. Иван Моторин ҫакнашкал тӗслӗхсем пулмалла маррине, строительство ӗҫӗсем мӗнле пынине ятарлӑ службӑсен тӗрӗслесе тӑмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Они популярные.